Aquí, aquò ei amé de la palha de segòl e de las romes fendudas e rascladas e après un còp nos cosiam. E alèra aquí, per contra, avèm la guirba, lo guirbon, cossí lo apelatz? E ben, en patoès, aquò ei la guirba. La guirba. La guirba. E facha en? En castanhièr. Castanhièr. De rondins de castanhièr, gròs coma, sai pas, coma aquò, sai pas cossí dire, coma, alèra le còse dins de l'aiga, e après les cal fendre, e après les cal rebotar un mocin, e après lo pus grand trabalh es fat, après cal montar la guirba e bastir. Es lo bastir. E quant de temps cal per far aquò? Per far, quand lo boès es prèste, per far una guirba cal a peu près 2 o 3 oras, mès cal tant mai de temps per lo preparar. Per lo preparar. Ah, e la quèrba aquí? E la quèrba, enguèra aquò ei en pus, parce que la quèrba, parelh, cal còire lo boès per que siasca sople per lo rondir e tot. Oh. E aquí dedins le podèm metre de fruts o de... De fruts, de tot, de legumes, quauquòp apelavan aquò les panièrs vendinhaires, veses, les crompavan al còp per vendinhar. Oh. Per amassar las trufas, pescons, un chic cadun. Plan solide, plan fat, plan bastit, rete. Allez, una bona fam aqueste ser.